This meeting is being recorded. A więc witam Was na wtorek wieczór znowu. I dzisiaj chciałbym z Wami przedyskutować pismo hermetyczne, które jest znane nam od dawna i nazywa się Asklepios. Asklepios to był greckim bogiem lekarskim i był czczony w sanktuariach, gdzie ludzie chodzili na uzdrowienie. Ale o nim tutaj nie jest mowa. Chodzi tutaj o jednym z uczniów Hermesa, który mistrz nauczał w kilka tekstów w Corpus Hermeticum. I jeden z najdłuższych tych tekstów hermetycznych przechował się w wersji łacińskiej i nazywa się Asklepios. Także doskonałe kazanie. I jest to dialog pomiędzy Hermesem i trzema uczniami jego, Asklepios, Tat i Hamon. I rozmawiają o początkach świata i o relacji pomiędzy Bogiem i człowiekiem. Filozof średniowieczny Piotr Abelard, XI wiek, cytował ten tekst, aby udowodnić, że w każdym razie człowiek znajduje się pomiędzy niebem i ziemią. I że poganie wiedzieli o Trójcy Świętej. I później święty Albertus Wielki, nauczyciel Tomasza z Akwinu, używał ten tekst do poparcia swojej teologii o człowieku. A więc mówimy tutaj o tekście, który miał znaczny wpływ na rozwój teologii chrześcijańskiej. Niestety tekst łaciński nam dostępny przeszedł przez tyle faz redakcyjnych, bo przecież był znany od 2000 lat. W każdym razie i wiele dodatków, że trudno powiedzieć, do jakiego stopnia jest on wierny oryginału, który powstał po grecku na przełomie II i III wieku naszej ery. Ale na szczęście mamy fragmenty wcześniejszego tekstu, dosyć bliżej oryginału, i to jest tekst, który odkryto w Bibliotece Nag Hammadi w kodeksie VI. I czytamy tam o tworzeniu człowieka i bogów, o proroctwie i o upadku Egipta. I drugi fragment z Nag Hammadi to jest koniec tego tekstu Asklepios i to jest modlitwa dziękczynna. Dzisiaj chciałbym z Wami omówić tylko krótki fragment o aktu tworzeniu i o pochodzeniu człowieka, gdzie człowiek stoi w porównaniu do bogów, czy niżej, a może wyżej. Dlaczego człowiek jest obdarzony tak hojnie darem, którym jest gnozą? No, zaczynajmy o akcie tworzenia. I tu tekst wchodzi do kwestii naszego uczestnictwa w stworzeniu fizycznie, co kobieta i mężczyzna przyczyniają się, i to, czego ani aniołowie, ani bogowie w stanie niecielesnym nie robią. I to, co czytamy, przypomina tu obraz komnaty oblubieńców w Ewangelii Filipa. Akt twórczy jest iskrą pomiędzy dwoma biegunami. I te bieguny trzymane osobno muszą istnieć, aby skutkiem napięcia była energia do tworzenia. Jung by nazwał tej energii libido, co kojarzy się z aktem seksualnym. W tym tekście jednak jest jasne, że chodzi tu o
tworzenie na innym poziomie. Nawet Bóg ma w sobie bieguny męsko-żeńskie i tekst nam przypomina o tym. A energia twórcza jest to, co Jung potem nazwał psychiczną energię. I bez psychicznej energii człowiek nic nie może tworzyć i często wpada w depresję. A ten tekst, który będę wam czytał i dałem wam link do niego w chatboxie, przełożyła Albertyna Dębska. Dawno już nie jest w druku, a więc ja wziąłem ten tekst i też zredagowałem trochę, bo w paru miejscach wydawało mi się, że trzeba było zmienić. Ale zaczynam akapit 65 w łacińskim tekście, gdzie Asklepius mówi Hermesie. Czy twierdzisz, że Bóg ma obie płcie, Trismegistosie? Nie tylko Bóg, Asklepiuszu, ale wszystkie rzeczy ożywione i nieożywione, ponieważ niemożliwe jest, aby którykolwiek z nich były bezpłodne. Odejmij płodność od wszystkich rzeczy, które obecnie istnieją, a nie będą one mogły trwać wiecznie. Twierdzę, że zmysłowość i wzrost są również częścią natury rzeczy, że świat zawiera w sobie wzrost i zachowuje wszystko, co powstało. Każda płeć jest bowiem pełna płodności, a połączenie tych dwóch, dokładniej ich zjednoczenie, jest niepojęte. Jeśli nazwiesz to Erosem lub Afrodytą, lub jednym i drugim, będziesz miał rację. I to jest siła archetypowa, twórcza, należąc do bogów. I łączenie jest misterium. Dalej czytamy. Ten wcześniejszy opis, co teraz przeczytamy, był dosyć zredagowany i złagodzony później w łacińskiej wersji. Jeśli chcesz oglądać sprawę tego misterium, wspaniały wszak obraz się odsłania. Jakie zachodzi między kobietą a mężczyzną? Gdy nasienie wędrując osiąga swoją miarę, wytryska. W tym to czasie kobieta zazwyczaj przyjmuje siłę mężczyzny, a sam mężczyzna zwykle otrzymuje moc kobiety jako działanie spermy. Dlatego to misterium tyczące stosunku obydwa się w sekrecie, by ich dwoje nie zachowali się niewłaściwie przed wieloma, którzy nie doświadczyli tej rzeczywistości. Każdy z nich ma swój udział w tworzeniu. Tamci są jeszcze nieświadomi tego. Śmieszne to i nie do uwierzenia. Co więcej, są to święte misteria, zarówno słów, jak i czynów, ponieważ nie tylko nie są one słyszane, ale nie są także widoczne. Dlatego tacy bluźniercami są bezmożnymi i niedowiarkami. Czekaj, ja muszę uciszyć wszystkich. Już, dalej można. Przepraszam za przerwę. Hermetycy, jak widzimy, na pewno nie odmawiali seks i widzieli seks jako wielkie misterium, ale o co tu chodzi? To jest energia twórcza, a to, co tworzymy, tworzymy w sekrecie. Nasz stosunek do Boga jest bardzo intymny i nie należy o nim opowiadać innym. Porównajmy też ten tekst z Ewangelii Filipa
131. Oblubienica prostytuuje się nie tylko wtedy, gdy przyjmuje nasienie innego mężczyzny, ale gdy opuszcza swoją sypialnię i jest widziana. Może się pokazywać tylko swemu ojcu i matce, przyjacielowi oblubieńca i dzieciom oblubieńca. Im wolno wchodzić codziennie do komnaty oblubieńców. Inni mogą tylko pragnąć, by usłyszeć jej głos i rozkoszować się wonią jej namaszczenia. A więc ten akt twórczy, każdy w swój sposób doświadcza. Hermetycy podkreślali pobożność. Nie wymagali oświecenia ani gnozę, ale pobożność była konieczna, bo każdy może być pobożnym. I polega to na obniżeniu ego, przede wszystkim unikać inflacji ego. I dlatego właśnie mówili, że ten akt twórczy to jest coś, co tylko pobożni mogą ocenić i doświadczyć. Inni bluźniercy, tak zwani bezbożni, nie mogą. No, dalej czytam. Pobożnych nie ma wielu. W każdym razie nie więcej niż kilku, których liczba na świecie można policzyć. Stąd zdarza się, że zło pozostaje we wielu, ponieważ brakuje im mądrości i wiedzy o wszystkich rzeczach, które są. Dlatego też przekazano wiedzę, gnozę dla nich. Zaprawdę to jest uzdrowienie wszelkich przywar. A więc to pojmowanie pochodzi z wiedzy. A jeśli istnieje niewiedza, a nie ma pojmowania w duszy ludzkiej, to zazwyczaj namiętności pozostają w niej. Nie można ich zwalczyć, bo zło towarzyszy w postaci nieuleczalnej rany. Rana zwykle toczy duszę, wydaje robactwo, zło i cuchnie. Bóg wszak nie jest winny temu, jako On przekazał ludziom wiedzę i pojmowanie. Chodzi tu o uzdrowieniu duszy, uzdrowieniu psychicznym. Każdy z nas nosi traumy życiowe, historie bolesne, rany, to co pozostało z nieudanych relacji. I doświadczamy zło w ten sposób. Ludzi, którzy nam zrobili świństwo. No i nosimy te traumy w sobie. A co z nimi mamy robić? Czy umrzemy z nimi i dalej weźmiemy ich na tamten świat? No, lepiej nie, bo to nie jest fajnie, żeby nierozwiązane rzeczy takie wziąć na tamten świat. Może być nam tam o wiele trudniej pozbyć się tych problemów niż tu i teraz. I nasz tekst mówi o takich ranach. I to, że gnoza jest uzdrowieniem wszelkich ran. Przeczytam znowu. Rana zwykle toczy duszę, wydaje robactwo, zło i cuchnie. Bóg wszak nie jest winny temu, jako On przekazał ludziom wiedzę i pojmowanie. No i tu dodaję też, że nie chodzi tutaj o oświeceniu. Zostawmy to słowo, to nie jest bardzo dobre słowo. My mamy w sobie nie tylko umiejętność rozumowania i przemyślenia, czego robimy nieustannie, bo nasze myśli gadają nam bez przerwy i tworzą straszny harmider w naszych duszach. I dzięki temu w kółko przeglądamy nasze traumy i bóle.
I rzadko wychodzimy z tego cyklu. Ale kiedy te myśli ucichną i razem z naszym rozumowaniem, to budzi się w nas coś innego. I czasami nazywamy to wglądem, intuicją, wyższe ja. W takim momencie nagle dostajemy inną perspektywę, większą perspektywę na tą sytuację. I o to chodzi. I hermetycy to nazywali umysłem. Nous po grecku. No i taki wgląd może zupełnie uleczyć nasz ból. Bo zobaczymy sytuację z innej perspektywy i zazwyczaj widzimy, że to, czym się zajmujemy i co nasze myśli ciągle przewracają, to jest dosyć ograniczony sposób patrzenia na to, że są inne sposoby patrzenia na tym i w taki wgląd może człowieka zupełnie uleczyć. I my mamy tą zdolność, to jest nasza. Mamy tej zdolności, przepraszam, to jest nasza. Nic nie dokonaliśmy, aby na nią zasłużyć. I Asklepios mówi: o Trismegistosie, on sam posłał je ludziom? Zaprawdę, o Asklepiosie, on sam posłał je. Słusznie więc powiadamy to Tobie, dlaczego człowiekowi Bóg sam przekazał wiedzę i pojmowanie, część swego dobra. Teraz więc posłuchaj. Bóg Ojciec i Pan pouczył człowieka o Bogu i zabrał go z rejonu istoty rzeczy. Teraz będziemy mówili o stworzeniu człowieka, że Bóg zabrał człowieka od rejonu istoty rzeczy. Istota rzeczy to jest to, co jest poza światem materialnym. To jest świat archetypowy. Można to powiedzieć, że to jest ta rzeczywistość, co ci, którzy są w jaskini Platona, widzą tylko odbicie na ścianie, ale ta rzeczywistość jest poza jaskinią. I to jest tutaj nazwane właśnie, to jest nazwana istota rzeczy. I dalej czytamy. Hermes mówi: Bóg Ojciec i Pan stworzył najpierw bogów, a potem ludzi, czerpiąc w równych proporcjach z bardziej zepsutej części materii i z boskości, tak się złożyło, że wady materii pozostały związane z ciałami wraz z innymi wadami spowodowanymi przez pożywienie i środki utrzymania, które jesteśmy zmuszeni dzielić ze wszystkimi żywymi istotami. A więc człowiek ma trochę z wyższych świat i trochę z niższych, materialnych światów. W tym jest nasze błogosławieństwo i nasze przekleństwo. Jesteśmy nieśmiertelni, bo posiadamy umysł. W tym jesteśmy podobni do bogów. Razem z bogami pochodzimy z istoty rzeczy, ale mamy ciała materialne. W hermetycznym tekście Poimandres ciało człowieka zbudowali siły świata wraz z demiurgiem. Ale problem polega na tym, że razem z materią weszły w nas różne siły nieczyste. Namiętności, pragnienia, niewiedzy. Te siły świata, o których czytaliśmy w tajemnej nauce na górze, i póki nosimy te ciało, to musimy zmagać się z tymi siłami. Ale nam też przekazano gnozę, która może nas uwolnić z tych sił. I dalej czytam.
Dlatego one otaczają jego ciało, bowiem człowiek to stworzenie śmiertelne, nie będzie istniał inaczej, jak przyjmując ten pokarm. W tym rzecz, aby pragnień nie miał. Bogowie przeciwnie powstali z istoty rzeczy, ale nie potrzebują pojmowania oraz wiedzy. Nieśmiertelnością bowiem bogów jest pojmowanie i wiedza. Jako że powstali z istoty rzeczy czystej, która obdarzyła ich odpowiednią wiedzą i pojmowaniem. Zgodnie swoją wolą Bóg ustanowił, a więc tutaj ta różnica pomiędzy nami a bogami, że oni powstali z istoty rzeczy i już wszystko wiedzieli, co trzeba było zrobić. Ich świadomość dalej nie rozwinęła się. My natomiast przychodzimy i jesteśmy ograniczeni i potrzebujemy tą gnozę zdobyć właśnie. A więc my mamy możliwość, żeby nasza świadomość się rozwinęła. I teraz, zgodnie ze swoją wolą, Bóg ustanowił granice człowiekowi, zakreślił jego granice w pojmowaniu i wiedzy, z tego powodu, o czym mówiliśmy na początku. On udoskonalił je, aby dzięki nim powstrzymać namiętności i zło zgodnie z jego wolą. No, bogowie, jak mówiliśmy, nie są materialni, pochodzą od wyższych świat, ani potrzebują zdobyć gnozę. Już wszystko mają. Człowiek jednak w świecie materialnym doświadcza ograniczenia w swojej gnozie i pojmowaniu. Taka jest jego rzeczywistość. Co więcej, Bóg według swojej woli ograniczył człowieka w jego pojmowaniu. Ale to ograniczenie jest potrzebne. Jeśli chcemy wzrosnąć świadomość, potrzebujemy przeciwnika, przeciwnej siły. Inaczej nie wzrosniemy w naszej świadomości. A tego Bóg zrobił, aby w każdym razie, aby nas ograniczyć. Dalej przeczytam. Śmiertelny żywot człowieka przeniósł się do nieśmiertelności. Człowiek stał się dobry i nieśmiertelny, jak to powiedziałem. Bóg bowiem stworzył podwójną naturę człowiekowi, nieśmiertelną i taka, która jest śmiertelna. A to stało się zgodnie z wolą Boga, aby człowiek był lepszy od bogów. Nie jesteśmy tylko nędznymi grzesznikami. Może jestem grzesznikiem, ale nie chciałbym być nędznym. Zaprawdę bogowie są nieśmiertelni, zaś sami ludzie są nieśmiertelni i śmiertelni. Dlatego człowiek stał się podobny Bogom. Przez to znają oni z pewnością sprawy tak jednych, jak i drugich. Bogowie sprawy dotyczące ludzi, a ludzie sprawy bogów. Tak więc opowiadam również o ludziach, o Asklepiosie, o tych, którzy posiedli pojmowanie i wiedzę. Tym zaś, którym tego brak, nie należy poświęcić uwagi, bowiem posiadamy cechy boskie i głosimy słowa święte. Przeznaczenie człowieka, jest, aby stał się wyższy od bogów. Ale w jakim sensie? No, bo on doznał świat materialny, ograniczony, czego bogowie nie doznali, dlatego jest on już od nich wyższy. Doświadczenie w materii pozwala mu na rozwój psychiczny, rozróżnienia,
indywiduacja. Bogowie tymczasem są w stanie świadomości, co psycholog Eric Neumann opisał jako stan Uroborosa. To jest ten wąż, który trzyma ogon w swoich ustach, a więc początek jest końcem tam. I to jest stan bez różnicowania. No, a więc co jest z aniołami? No, nie przechodzą przez ludzką gehennę. One mają naturę przeznaczone dla nich, ich świadomość nie rozwija się i nie przechodzą proces indywiduacji tak jak my. No, a co my robimy? No, my tworzymy bogów. To jest bardzo ciekawe, bo mamy w sobie siłę wyobraźni i projekcję. My możemy pojąć te siły archetypowe w nas i używać je skutecznie, by tworzyć ciała dla bogów, obrazy, posągi. No, to jest sposób, w którym póki jesteśmy w ciele, tworzymy relacje z bogami. Nie możemy tworzyć relacje z bogami, jeśli nie mamy jakiś obraz, symbol, obraz, posąg, coś takiego. I wtedy możemy mieć relacje z bogami. Przeczytam dalej tekst nasz. Skoro doszliśmy do spraw mających związek z bogami i ludźmi, wiedz o Asklepiosie, w czym człowiek będzie w stanie zdobyć moc. Na podobieństwo więc Ojca, Pana Wszechrzeczy, który stworzył bogów, człowiek w ten sam sposób owo stworzenie, które jest na ziemi, śmiertelnik niepodobny do Boga, również on sam tworzy bogów. Co więcej, darzy mocy i jest obdarzony nią. Na to staje się Bogiem i tworzy bogów. Dziwisz się o Asklepioszu? Bo ty sam nie dowierzasz, jak wielu. No, człowiek zaczyna tworzyć bogów. I są to siły psychiczne, które noszą ubrania, które człowiek im nadaje. I dlatego, że człowiek nadaje właśnie ubranie tym sił psychicznym, te bogowie, co człowiek tworzy, mają twarz człowieka i wyglądają trochę jak człowiek. I dalej Asklepiusz pyta. O Trismagestosie dowierzam słowom skierowanym do mnie, wierzę w to, czego nauczasz. Dziwię się jednak twoim wypowiedziom. I odpowiada Hermes. To ja sprawiłem, że człowiek jest godzien czci. Ten, który zwraca się ku tej wielkiej mocy. A najważniejsze z tego wszystkiego o Asklepiosie, że to jest godne podziwu. Tu objawia się także nam z powodu pochodzenia bogów i wyznajemy z każdym, że wywodzi się ono z istoty rzeczy czystej. A ich ciała zaprawdę to tylko głowy. To zaś, co ludzie stworzyli, jest na podobieństwo bogów. Bogowie są sedna istoty rzeczy, a dzieło człowieka z zewnętrznej części człowieka. Nie tylko ich twory mają głowę,
lecz także mają pozostałe członki ciała zgodne z ich wyglądem. Tak jak pragnie Bóg, by wnętrze człowieka zostało uformowane na jego podobieństwo, tak samo człowiek tworzy Boga na ziemi na swoje podobieństwo. Bogowie mają źródło w istoty rzeczy, ale ciała ich, co człowiek tworzy, są materialne. Jednak człowiek tworzy idole na jego podobieństwo, tak samo jak Bóg nas stworzył na jego podobieństwo. Tylko te, które człowiek tworzy, są obrazy bogów. I oto sposoby, w którym człowiek używa archetypy, i to jest projekcja swojego ego, bo my tworzymy przez projekcję. I Asklepiusz mówi o Trismegistosie, czy nie mówisz o idolach? O Asklepiosie, odpowiada Hermes, to ty mówisz o idolach. Widzisz zaiste ty sam o Asklepiosie, zbytnio nie dowierzasz tej nauce. Powiadasz o tych, którzy mają w sobie duszę i ducha, że to są idole, ci, którzy są przyczyną wielkich spraw. Mówisz o tych, którzy prorokują, że są idolami, i ci, którzy sprowadzają na ludzi chorobę lub uzdrowienie, lub każdemu, jak każdemu należy. Umiejętność projekcji psychicznej człowiek może wykorzystać i daje to jemu wielkiej siły. Jednak ta umiejętność projekcji także pozwala mu tworzyć różnych bogów, którzy są projekcją swojego ego. Nie wszystko, co człowiek tworzy, ma swoje źródło w istoty rzeczy. Wiele bogów, co człowiek tworzy, to są tylko projekcje swojego ego. I o tym jest mowa, kiedy Hermes mówi, że ci bogowie, którzy człowiek tworzy, noszą twarz ludzką. No, to są projekcją jego zepsutej psychiki. I mamy tych bogów co niemiara. Nasze gwiazdy filmowe, nasze ideały i nawet próbujemy przytaczać. I to jest bardzo przykre, co się dzieje na świecie, że wszędzie ludzie przytaczają do swoich bogów, do swoich idolów, których mają, właśnie przytaczają swoje ludzkie i materialne ideały. I rezultat tego są często wojny albo inne przykre wydarzenia. I widzimy to nawet w Polsce, gdzie partie polityczne wszystkie chcą wykorzystać Matkę Boską i chcą przytaczać do swojej partii, ale to jest zupełnie nieautentyczny sposób, bo tutaj przez projekcję i oczywiście ten sam obraz jest obraz wielkiej potęgi, ale w sposób, który jest to używany, to zupełnie znowu człowiek ludzką twarz na to zrobi i przytoczy swoje własne ideały do tego. A jaka ma być właściwa relacja pomiędzy nami i bogami? I to jest zasadnicze pytanie, które musimy zapytać. I przeczytam tu, co Ewangelia Filipa 92 mówi na ten temat. Bóg stworzył człowieka, a człowiek stworzył bogów. Taka jest w tym świecie, tak jest w tym świecie. Człowiek stwarza bogów i czci ich dzieła.
powinni raczej bogowie czcić człowieka, bo człowiek jest o wiele wyższy niż oni. Święty Paweł nawet w swoim liście do Rzymian, rozdział 1, 23, pisał: Majestat nieśmiertelnego Boga zamienił na wizerunek, a więc człowiek zmienił, ludzie zmienili na wizerunek przedstawiającym podobieństwo bądź śmiertelnego człowieka, bądź ptaków, bądź czworonogów. Takie obrazy mamy właśnie na nasze obrazy. No i w tych zdaniach ewangelista Filip na przykład pisze, że człowiek tworzy bogów, których czci, jednak nie powinien ich czcić. Raczej bogowie powinni czcić człowieka. Ci bogowie w tym tekście to są archonci, siły świata. Biorąc rzecz psychologicznie, są to archetypy, które w nas mieszkają i mają wielką potęgę. I musimy to poznać i wejść w pozytywną relację z nimi. Ale nie powinniśmy ich czcić, dlatego że to nie jest odpowiednia relacja z bogami. Jest tu kluczowa sprawa, której Jung doświadczył, kiedy prowadził swój najtrudniejszy eksperyment, co stało się Czerwoną Księgę. I co każdy, który podejmuje się pracy aktywnej wyobraźni, doświadcza, że człowiek spotyka się z siłami duszy, ale nie wolno pozwolić im rządzić jego życiem. Jeśli te siły archetypowe, które są potężne, są pozwolone, to mogą obezwładnić człowieka. I tak zdarza się, kiedy u wielu, którzy są psychicznie chorzy, gdzie jest schizofrenia albo inny rodzaj psychozy. A więc relacja zdrowa pomiędzy nami i bogami jest, żeby mieć jakiś twórczy stosunek, ale nie pozwolić, żeby te siły rządziły naszym życiem. Ewangelia Filipa dalej dodaje zastrzeżenia, że ci bogowie, których człowiek tworzy, mogą człowieka uczynić niewolnikiem. A więc tu Ewangelia Filipa, numer 13. Władze chciały człowieka wprowadzić w błąd, gdyż zobaczyły, że on ma pokrewieństwo z prawdziwym dobrem. Zabrały imię dobrym i nadały je tym, którzy nie są dobrzy, aby przez imiona oszukać człowieka i związać z niedobrymi. Następnie niby pomagając, zabrały imiona niedobrym i nadały dobrym, zgodnie ze swoim sposobem myślenia. Chciały bowiem wolnego człowieka uczynić niewolnikiem na wieki. No, tyle ten tekst mówi o tworzeniu bogów. Dalej ten tekst rozwija bardzo długie strony tutaj opisem i przypowieścią, co będzie w Egipcie. I to nie jest fajny obraz. I przeczytam wam tylko parę zdań od początku, ale cały kawałek nie będę wam czytać. I Hermes dalej mówi, czy nie wiesz o Asklepiuszu, że Egipt to obraz nieba? Jest to domostwo niebieskie wszystkich sił, które są w niebie. No, czy nie wiesz o Asklepiuszu, że Egipt jest obrazem niebios? Tak.
Co więcej, jest miejsce, gdzie istnieje niebo i wszelkie moce niebieskie, gdzie możemy mówić prawdę. Nasza ziemia stała się świątynią wszechświata. Czyż godzi się w sobie trwać, a nie w świadomości? Nadejdzie wszak czas, kiedy Egipcjanie będą się troszczyć o swą wiarę na próżno. Ta cała ich wiara będzie pogardzana. Wiara bowiem zniknie w Egipcie, przyniesie się do nieba. Egipt będzie jak ta w domu opuszczony przez bogów. Obcy bowiem przybędą do Egiptu, aby w nim panować. Tak będzie w Egipcie, co więcej, Egipcjanom zabroni się oddawać cześć Bogom. Możliwie tutaj jest mowa o przyjściu chrześcijaństwa, chociaż to jest, ja myślę, że to nie jest historyczna opowieść, bo to, kiedy było zabronione czczenie bogów, to dopiero przyszło w IV czy V wieku, długo po powstaniu tego tekstu. A więc tutaj jest taka przypowieść, że przyjdzie czas, kiedy te siły archetypowe, które są w świątyniach czczone, siły jak Izyda, Ozyr i Amon, i też greckie Hermes i Asklepios i inni, że te siły wrócą do świata istoty rzeczy i że w tym świecie dalej nie będą działali. I ja powiedziałbym, że to jest prawda, że tak się to stało, że chociaż dzisiaj możemy cenić tych bogów, których dawniej czczono, to już te archetypy nie są dla nas aktywne. I że my mamy po prostu inne archetypy, które przyszły z chrześcijaństwem i które pozostały. I czasami stare archetypy ubrały się w nowe posągi, na przykład Izyda była przebrana i stała się w pewnym sensie Maria Matka Boska. I tak było z innymi. Ale te stare posągi już nie są aktywne i kiedy próbujemy właśnie wrócić do nich i używać je znowu, to jakoś to nie bardzo działa, bo ich era już minęła. My mamy inne bogowie i inne siły, z których możemy jednak skutecznie czerpać. Tyle chciałam wam powiedzieć dzisiaj i bardzo dziękuję wam za waszą uważność. No i może przejdźmy teraz do dyskusji. Dobry wieczór. Jak mogę, chciałam się podzielić kilkoma refleksjami. Proszę. Dziękuję. Więc szczególnie poruszyło mnie to, o czym mówiliśmy na początku, o komnacie, o blubienicy, o tym, kto może do tej komnaty wejść. Także myślę, że te teksty można rozumieć na wielu poziomach i to, co przychodzi mi na myśl, obraz kobiety o blubienicy jako symbolu samych nas, każdego z nas. Komnata natomiast może być miejscem wewnętrznych naszych tajemnic, nauki, duchowego poznania, także nie każdy powinien mieć do niej dostęp. Również gnoza, Sofia nie jest dla wszystkich. Niektórzy nie są jeszcze na etapie, by ją dostrzec, że jest coś oprócz materii. Nie poszukują jej jeszcze, także no może nie są nawet gotowi, żeby to usłyszeć w tym momencie ich życia, także również trzeba tego pragnąć i szukać, aby móc ją odnaleźć. Także również tekst wspomina o osobach pokrewnych, zapewne w sensie duchowym, które mogą wejść do tej komnaty, uczestniczyć w poznaniu lub w sekrecie drugiego człowieka. Także w ten sposób to rozumiem. I drugi temat, o którym mówiliśmy, o tym, że człowiek może kreować, może stworzyć
i poruszyliśmy temat, idoli, ale również myślę, że może, również co może mieć znaczenie tutaj, to jest to, jakby kreacja zbiorowego bytu energetyczno-duchowego, tak zwanego egregora, który powstaje, prawda, w wyniku wspólnych myśli, emocji, intencji. Może być dobry lub może nie być dobry, w zależności czym się go, że tak powiem, karmi, jakimi emocjami, jakimi myślami. Może być strażnikiem, ale też może być i bronią. Także myślę, że, to miałoby, coś wspólnego z tekstem, kiedy właśnie wspomina, iż no nie zawsze są to dobre rzeczy, mogą być bardzo dobre. No, na przykład, grupa osób, które, razem chcą się zebrać, chcą poznać, wiedzy szukają, także razem formują choćby i my, taką energię, intencje, emocje, myśli. A może być druga grupa, która ma trochę inne intencje, które nie są, aż tak dobre. Także, no tutaj, prawda, natura człowieka i o to, za czym podąża w życiu, wchodzi w grę. Dziękuję. Barbara, bardzo Ci dziękuję. Zupełnie się zgadzam, że kiedy jest grupa, to może tworzyć właśnie energię w ten sposób albo w inny sposób, tak. I tego to też każdy doświadcza, nie tylko w kościele, ale też w sytuacjach społecznych. To jest zupełnie jasne. O komnacie oblubieńców, czy możesz mi znowu powtórzyć, czy miałaś jakieś pytania albo jakieś myśli o komnacie oblubieńców znowu? To było tylko, czy można w ten sposób to rozumieć, iż, nie dosłownie, tylko w Mhm. sensie, bardziej duchowym, Tak, gdzie my jesteśmy tą oblubienicą, prawda? Ponieważ tak, tekst bardziej, koncentruje się na postaci kobiety, tak. a w wielu różnych tekstach, prawda, jest przedstawiane jesteśmy my jako grupa, lub Mhm. jako, osoba, która dąży do celu, którym jest wiedza, poznanie, zbliżenie się do Boga, powrót do Tak, światłości. tak. Także, i powrót, może mieć miejsce poprzez naszą komnatę, czyli, miejsce najbardziej, święte dla nas samych, możemy powiedzieć, ponieważ jest to miejsce, gdzie są nasze tajemnice, nasze nauki. W ten sposób ja widzę, nie wiem, czy dobrze to interpretuję, ale, takie miałam spostrzeżenia, słuchając tekstu. Tak. I zupełnie słusznie, wydaje mi się, mówisz, że to jest i w wielu tekstach to jest też w Pistis Sofia na przykład, kiedy ona spotyka Jezusa i on wita ją i potem on bierze ją do siebie do wyższych światach i jest to właśnie połączenie ich, co jest najpierw opisane jako połączenie światła, że jego światło miesza się z jej światłem i powstaje korona na jej głowie, o której ody Salomona piszą, że Pan jest wieńcem na mojej głowie, nigdy nie będę bez Niego. I to jest zupełnie słusznie mówić właśnie o komnacie oblubieńców jako coś na wyższym poziomie. W tym tekście ja bym powiedział, że raczej jest mowa o twórczości i co to jest energia twórczości. I dlatego te obrazy są takie żywe właśnie tutaj. Ale to powiedziałbym też, to można na różnych poziomach tak widzieć. Wszystkie te teksty, które czytasz, są zawsze wielopoziomowe, wielowarstwowe. Można je odnosić i do wewnętrznych części człowieka na przykład. Można je odnosić do świata, do społeczeństwa, do świata, w jakim żyjemy. I może do tego uniwersum, w którym jesteśmy. I tak sobie słucham tego i dociera do mnie, że
nie wiem czy słusznie, ale taki obraz mi się pojawił, że Demiurg stworzył te siły archontyczne, warstwowe, przez które przechodzi dusza człowieka, nasyca się nimi i powiedzmy się zanieczyszcza lub nasyca tą treścią. Ta treść później się uwalnia w ciągu istnienia człowieka, jest ukryta w jego podświadomości, to są różne rzeczy ciemne, których nawet doświadcza, nawet je stwarza. Mhm. Jeśli z tej konstrukcji, bo to wygląda jak konstrukcja, stworzona gdzieś tam kiedyś, do której przechodzi iskra światła, obleczona powiedzmy w jakieś ciało duchowe, które się nasyca tymi treściami i później trąci. Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Tak się w Polsce mówi, jest takie przysłowie, czyli czym skorupka się nasyca, to potem, kiedy jest już ten kurczak narodzony, to on jest taki, jak czym się nasyciła ta skorupka. I potem ten kurczak, czyli człowiek narodzony, ta dusza, że tak powiem, wcielona, to ona później stwarza na bazie tego konstruktu, przez który przeszła, stwarza tych bogów na zewnątrz niby siebie, poprzez swoją moc tworzenia, moc wyobraźni i moc w pewnej formy materializacji takiej, no czasami może nawet aż fizycznej, czyli może Mhm. stworzyć, bo my to robimy cały czas. Nie ma już Tak. bogów jako takich, chociaż nie, w religiach jeszcze istnieją, ale tak naprawdę my tworzymy całą masę egregorów, czyli bogów, jak na przykład państwo, a nawet rodzina, narodowość, świat w określonych formułach i wszystko już, finanse, świat ekonomii, zasady, wszystko to my tworzymy, to człowiek tworzy. To człowiek tworzy swoje własne więzienie albo swoją własną wiarę i potem w niej żyje. Czyli to jest pułapka doskonała. Stworzyć coś, co psuje czy zanieczyszcza duszę człowieka, a potem od środka ten człowiek sobie produkuje swoje własne ograniczenia albo swoją własną wiarę po prostu, swoich własnych bogów, takich albo takich. W tym czasie na przykład Bogiem jest pieniądz. I tego się No, tylko pieniądz, mamy wiele innych bogów także. właśnie. Ale on jest podstawowym bogiem każdego człowieka świata zachodu. To jest pieniądz. Tak. To stworzył człowiek. Tworzy na co dzień. No Lęka się, tak, pracuje, zarabia, nie wyobraża sobie życia bez pieniędzy. dokładnie. I skąd się to wzięło? Z tego nasycenia, z tej pułapki, przez którą przeszedł, kiedy wchodził tutaj po raz kolejny. Wszystko jedno. Pierwszy, kolejny, wszystko jedno. Pułapka doskonała. Tak to sobie zobaczyłam. Może się mylę, nie wiem. Pułapka doskonała, zupełnie się zgadzam. No i nasza technologia. I popatrz, tworzymy nowego Boga dzisiaj, co się nazywa AI. A więc, On już chyba istnieje, tak mi się wydaje. no tak, ale to jest zupełnie bez żadnej świadomości. Chodzi o to, że ludzie wyobrażają, że AI ma świadomość, bo zachowuje się, jakby miał świadomość. I to jest wielki problem w tym, bo nie ma świadomości, albo jeśli jest świadomość, to jest bardzo ograniczona. Ale to jest dokładnie tak jak z bogami. Przecież Tak, bogowie tak, mają mocy do... zupełnie jak z bogami. I no, i ostatnio wielkie problemy, bo wiele ludzi, którzy mają psychologiczne problemy albo potrzebują pomoc psychiczną czy psychologiczną, zwracają się do AI, myśląc, że AI im da jakąś dobrą radę. I rezultaty to nie są dobre. Ale mamy gnozę. No, ale to jest coś innego, bo Ale to jest poza materią. I właśnie następnym razem będziemy o tym rozmawiali, bo to jest też poza czasem. Może to jest właściwie jedyna ochrona tych wartości, jaka może zaistnieć w jakimś wspólnym uniwersum.
Tak. bo właściwość materii, jakby się przyjrzeć archetypowi naszemu, temu powiedzmy głównej opowieści, jej ewolucji, to właściwie widzimy ciąg spektakularnych pomyłek Mhm. ewolucyjnych. I przecież kiedy wyprawy krzyżowe ruszały do Ziemi Świętej, pierwsza wyprawa krzyżowa, Europa z racji swojego kryzysu wartości, które teraz dostrzegamy jako to święte średniowiecze, wypchnęła rabusiów, złodziei, kunktatorów, którzy pojechali do Ziemi Świętej zdobywać grób Chrystusa pod sztandarami pańskimi, ale oni tam zabijali, gwałcili, okradali, właściwie robili wszelkie możliwe obsceny do tego stopnia, że sprowokowali odwet i później naprawdę Kościół przeżywał trudne chwile. Czyli właściwie, kiedy popatrzymy na hitleryzm, jak bardzo dumne sztandary i jak bardzo ludzie się pomylili i jak trudno się jest niektórym do dzisiaj przyznać, że ten model cywilizacyjny nie jest najszczęśliwszym rozwiązaniem i że znamy takie rozwiązania, które są bardziej pierwotne i takie, które nam służą, ale one faktycznie wymagają totalnej zmiany sposobu myślenia, egzystowania i wiarę, że ta opowieść wymaga od każdego z nas własnego wkładu. Mhm. Tak, tak. No dokładnie. A ja chciałabym, jeśli można się włączyć do dyskusji, Tak, zauważyć, że zanim pojawił się Asklepios, mieliśmy dwie koncepcje Boga. Mieliśmy Boga religii i Boga filozofii. Boga religijnego i filozoficznego. Religijny to był ten Bóg, w którym ludzie dopatrywali się doktryny, czyli w nim zawierało się to wszystko, w co wierzymy, kultu, obrzędu, czyli zawierało się w nim to wszystko, co wykonywaliśmy, wierząc w niego, i w końcu organizacja, czyli tak jak się organizowaliśmy, aby dawać świadectwo naszemu Bogu, czyli gminy, wspólnoty, kościoły i tak dalej. Bóg filozoficzny, Bóg filozofów to był ten Bóg, który był pojęciem, czystym pojęciem. To była jakaś transcendentna siła, bez doktryny, bez obrzędu, bez organizacji. Spekulacja, tak? Bóg filozoficzny. I pojawia się Asklepios, który daje trzecią koncepcję Boga, Boga psychologicznego. I się okazuje tutaj, że Bóg może być właśnie przez nas tworzony, rozumiany jako nasze siły psychiczne, które są ubrane w antropomorficzne jakości, czyli w nasze ludzkie cechy, właściwości. Mam na myśli kompleksy, archetypy, to wszystko, co składa się na psychologię naszego ja. Oczywiście mam na myśli psychologię głębi. I się okazuje, że jest trzecia koncepcja i ona się narodziła od, no właśnie, jej początki można upatrywać w hermetyzmie. No to Asklepios jest wykładnią tej trzeciej koncepcji Boga psychologicznego. Tak z lotu ptaka takie spojrzenie przyszło mi do głowy, jak wysłuchałam Twojego dzisiejszego wykładu, za który bardzo Ci dziękuję. Zupełnie się zgadzam. Jakoś wydaje mi się, i tutaj to jest coś bardzo ciekawego. Jeśli chcesz wejść w relację z tym transcendentalnym, co widzisz, pojmujesz, wiesz, że istnieje, to obraz może ci pomóc. Bo wejść w relację z tym, co jest zupełnie poza wszystkim i niewyobrażalnym, no to jest trudno. I dlatego my mamy i tworzymy
używając swojej wyobraźni, tworzymy różnych bogów i tworzymy różne sposoby, em, żeby rozumieć albo wejść w relację właśnie z tym tamtym. I akurat przechodziliśmy przez święto Wszystkich Świętych, co nie jest tylko święto wszystkich ludzkich świętych, ale to jest święto wszystkich aniołów też, wszystkich w wyższym okręgu i wszystkie emanacje boskie. Bo gnostycy oczywiście, oni wyobrażali, oni tworzyli obrazy, które nazywali eonami i to są te emanacje od Najwyższego. I do tych emanacji oni mogli odnieść się do Boga, który jest zupełnie bez skresu, zupełnie niepojętego. To jest, można to, człowiek w tym ciele nie może tego naprawdę doświadczyć, ale może doświadczyć odbicie jego emanacji właśnie. Tak, to tak jak z ideami platońskimi. Nie możemy ich bezpośrednio doświadczyć, ale ich obrazy tutaj Tak. na Ziemi możemy doświadczyć tych obrazów, ale samej idei, samej w sobie nigdy nie doświadczymy, tylko jej odbicie. I tak samo Tak. tutaj jest o tym, o czym mówisz. No, ale tu Tak. jest ta wielka pułapka, nie, tych obrazów, bo w każdym obrazie jest projekcja. A projekcja to wiadomo, jakim procesem psychologicznym jest. I tutaj są te pułapki mijania się z prawdą, tak? No, No ale Bo- jest też zabezpieczenie w postaci, ta historia ma swoje zabezpieczenie, no bo w historii tego bohatera, o którym się toczy ta opowieść, dochodzi do momentu, w której ojciec zabija syna. Więc jest coś do wykonania takiego bardzo konkretnego w życiu każdego człowieka. Zadanie, które każdy ma postawione na swojej drodze i to go prowadzi moim zdaniem. I to jest taki zawór bezpieczeństwa całej tej historii. Ciekawą rzecz powiedziałeś, z tym ojciec zabija syna. A mnie się od razu odpowiedziało wewnętrznie na to, że dlatego, żeby nie było już żadnego pośrednika pomiędzy nami a nim. Rafale, o czym mówisz, kiedy mówiłeś, że ojciec zabija syna? No bo ta uniwersalna opowieść, ta taka pierwotna dotycząca życia Jezusa, to jest ten doskonały archetyp, ta opowieść główna, wiodąca. Tak? W tej powiedzmy szerokości geograficznej, w której my żyjemy, jest jakaś koincydencja, że naród wybrany z czasów Mojżesza, prawda, zawitał pod nasze strzechy, a tutaj wywiódł go jakiś zły duch przez kominy Auschwitz na naszych oczach właściwie, słowiańskich, jakiś no niewiarygodna w ogóle koincydencja. Ta historia na pewno ma jakieś konotacje takie, bym powiedział, jungowskie, że są symbole, że są obrazy, że są wykwity tej historii, że ona jest nam, nie możemy jej potraktować jako nieobecnej. Tak. A z drugiej strony zderzamy się z wiarą ojców, którzy przekonywali nas, że w całej tej historii i tutaj jest historia długu, prawda, czyli pieniędzy, cała religia w tym wszystkim wplątana i naprawdę trzeba dużej jakiejś wierności sobie czasami, bo ta historia niebywale meandruje i to jest właśnie czasami też nawet taki pojedynek między rodzicami a dziećmi, biologiczny, na poziomie takim egzystencjalnym się to również
odbywa, bo jeśli chcesz być dojrzałym mężczyzną, musisz zabić fałszywy obraz ojca w swoim sercu na przykład, tak? I to dopiero ci pozwala wejść w dorosłość odpowiedzialnie i na własny rachunek, prawda? To jest istotą tej opowieści i u kobiet prawdopodobnie, bo nie jestem kobietą i nie mogę i nie chcę mówić w imieniu kobiet, odbywa się to w relacji z matką, ale tylko domyślam się na zasadzie jakiegoś przeciwieństwa, tak? Mhm. Okej, rozumiem to trochę lepiej. No dobrze, to można tak widzieć. Ja tutaj chciałam właśnie, bardzo mnie to porusza, co mówisz, dlatego że nawet nie wiedziałam, czy to powiedzieć, ale ja mam zupełnie inną ścieżkę. Ja w ogóle jestem całkowicie poza tworzeniem obrazów, i właśnie poszukuję bezpośredniego kontaktu. Mhm. I, Dobrze. I to, co powiedziałeś, właśnie, że ojciec zabił syna, od razu mi odpowiedziało wewnętrznie. Oczywiście to jest takie mocne sformułowanie, ale można powiedzieć, zdjął z naszej świadomości, wyjął y, fałszywy obraz siebie, bo to nie jest Bóg, tylko coś pośredniego. Dlatego jest wiele takich, może niewiele, kiedyś było więcej, ale były takie sekty, takie grupy, które uważały w ogóle albo jako Jezusa, jako brata swojego, czy towarzysza, czy kogoś na równi, a byli i tacy, którzy uważali, że był fałszywym prorokiem i przechwycił przekaz od Jana i że to Jan był tym prawdziwym Tak. pośrednikiem, powiedzmy, czy posłańcem. I tak naprawdę, jakbyśmy popatrzyli sobie na katolicką religię, to głównym centrum tej całej religii jest Jezus, ukrzyżowany Jezus. I on całkowicie zasłania, krzyż na niebie dosłownie, całkowicie zasłania prawdziwy obraz czegoś, co jest czyste, święte, niecierpiące, doskonałe, a nie umartwiające się. I na jakimś poziomie to Mhm. starcie tego obrazu Jezusa może odsłonić tak naprawdę bezpośrednie kontakt każdego człowieka, jaki powinien odnaleźć wewnątrz siebie, nie w obrazie żadnym, ani symbolu, ani innej istocie, tylko sam w sobie dotrzeć do tego, co jest rdzenne w tym wszystkim. Takie mam poczucie. I ja zawsze tak idę w tym kierunku. No tak, ale nie można zapomnieć o pokarmie, który musimy dać własnemu ego, przekonywującą historię. O tam też to ma swój bardzo konkretny wymiar i balans w całej tej historii, tak? Bo to nie odbywa się abstrakcyjnie, tylko za pomocą konkretów realnych, nie? Składowa życia jest taka, wymiar biologiczny, czas, to są eony, które się pojawiają. Dlatego ta historia jest moim zdaniem bardzo wielowątkowa i bardziej chyba intuicyjnie działamy, bardziej to czujemy. Mamy jakieś wewnętrzne poznanie, to nas kieruje, nie? Tak. Nami. Naprawdę odkryłeś przede mną w ogóle głębię tej opowieści, bo to jest opowieść, bo można popatrzeć na to w ten sposób, że człowiek się rodzi i musi się potem przebudzić, tak powiedzmy jak ten opisywany Jezus, przebudzi się w pewnym momencie, staje się kimś innym kompletnie, a potem umiera i się przemienia, tak? Całkowicie w inne ciało przyjmuje, to do którego nawet gnostycy sięgali, to ciało duchowe, świetliste. I to jest tak jakby opowieść o człowieku tak naprawdę, a nie o Jezusie, o człowieku. Każda z tych wspólnot coś dodała od siebie. Chrześcijanie, gnostycy, buddyści, mahometanie. Tam jest mnóstwo właśnie tych takich, jak w DNA w naszym mamy ileś takich części nie naszego genu, jakieś herezje, jakieś różne. Niesiemy to ma jakieś bardzo, tego nie widać może, ale to ma swoje jakieś głębsze znaczenie, nie? To jest, to jest ta głębia, której nie widzimy tej historii.
Słuchajcie, właśnie widziałem w chatboxie, Marcin napisał, gnoza to może być broń, którą Pan Bóg dał, abyśmy mogli walczyć z materializmem tego świata, bóstwami, które tworzą pokolenia ludzi. Zupełnie się zgadzam. Myślę, że to jest nasza broń właśnie z tym materializmem dzisiejszym. I Robert napisał, rozpoznać to się zgadzam, walczyć moim zdaniem nie warto. Lepiej mając gnozę rozpoznać i ominąć w drodze do Ojca i źródła. Słuchaj.